Ya, bujur ninta man Tuhan Dibata si mereken kesempatan man banta berngi enda pulung i bas PA Mamre ta. Bujur pe man tuan rumah si enggo ngalo-ngalo kita alu meriah ukur. Ya, kesempatan enda memang agak singkat kita, erkiteken lit dahinta si deban pelayanan berikutna. Jadi senina Mamre, tentu bagi si ieteh bahwa akan terjadi periodisasi pengurusan Mamre, ya, sebenarnya kerina Mamre, bage. Cuman imulai kari Mamre pusat, maka selanjutna kari Mamre klasis, maka Mamre runggun, bage pe kari ku Mamre sektor. Jadi, i bas berngi enda pe tentu enda jadi sada persinget, ya, gelah ersikap kita guna si. Artina, tentuna kari tahun enda enggo banci erkedungen kerina. Alena si ieteh bahwa Mamre pusat enda kari, ia mupelna tanggal 28 seh 31 Agustus, ya, 2025 ini. E makana i bas pemilihen enda iajari kita, tentuna enda jadi tema Mamre se-GBKP guna ersikap bas pemilihen pengurus enda. Oke, ya, ndai tersinget narasta dua kalak utusen runggunta. Jadi bagem kari, ya, lebih kurang 636 runggun kuakap gundari kita se-GBKP enda pulung me enda kari tanggal 28 enda i Retreat Center na bage. Tentuna gelahna banci payo caranta guna bas pemilihen enda, imamahi me kata Dibata enda. Ya, la memang kerina kita ikut, tapi, ya, semangat daripada pemilihen enda banci sisehken arah pertotonta, arah utusen si enggo sitetapken i bas runggun enda. I bas ogenta enda ngerana kita kerna pergantian kam, ya, pergantian Nabi Elia man Elisa. Jadi, enda me ndai si oge ayat 1 seh 18. Temanta nikapken pemimpin. Jadi, ya, enda memang sekalenda si jadi oratenta. Siidah jenda i bas proses pergantian enda, aku si kutangkap jenda sada lebe, pergantian enda terjadi, ya, i bas bidang kai pe, bage, nai-nai nari. Sinin misalna raja-raja i bas bangsa Israel berganti, bage me, oke. Kemudian nabi-nabi pe berganti, ya, bahkan rasul-rasul dan seterusnya. Artina enda nuduhken bahwa labo situhuna lit si kekal, tapi kerina lit waktuna, enda lebe si pemena harus siinget. E maka pesan i bas si e, i bas kegeluhen enda pe, kita pe lit kang waktuna me bage. Ntah la ge lit jabatenta jadi kalak erkiniteken enda pe lit nge batasna bagi khotbah si lewat dah kam, PJJ-ta si lewat, enggo kam si bahas e me bage. Artina lit nge paksana kita harus nadingken doni enda, e maka si ingetlah e rusur bage bahwa bakal berganti enda, bakal berakhir bage lah, ya. Adi sangana kita pengurus, e maka dahikenlah dengan baik, karena lit waktuna akan diganti supaya kai kita meninggalkan kenangan yang baik. Bage. Ola kari la kita sadari, seakan-akan kita kari lalap, akhirna kai, ya, tentaren-tentaren kita nggo dung. Ence, la lit meningetken pe, bage. Bahkan, ya, si paling ngeri kari, si meningetken si la mehuli misalna. Misalnya, ya, labo enda sedang menyindir. Sangana masa si anu di pengurus Mamreta, pengurus e pe la reh-reh, misalna kan. Mela baik si tadingken buah pelayanan adi bage, me bage. Artina si ingetlah bahwa maka Elia pe tehna. Maka si peduaken, pergantian enda, enda Dibata nge si miliksa. Enda pe harus, ya. Jadi, situhuna Dibata enggo ngerana man Elia bahwa Elisa enda kari nggantiken kam. Jadi, Dibata nge enda si milih. Bage. Adi sini prosesna jenda cukup panjang, ya. Cukup panjang. Bahkan Elisa pe siap, bage. Aku pe rusur kusingetken man banta, apalagi masa-masa pemilihan nai waktu pemilihan Serayan Tuhan me bage. Kuataken, ise kin kita enda makana berani menolak pekerjaan Tuhan? La banci sitolak. Ketika Tuhan memilih, kita jawabenta, "I jenda aku Tuhan, suruhlah." Bage, ola kita menolak dahin Dibata, bage. Ya, enda pe ola kam lucu bage, artina, ya, Tempa-tempa jual mahal ka kita man Tuhan e, padahal Dibata nge si empuna kegeluhenta. Kai si lit i bas kita, Dibata nge si merekenca. Talenta-talenta pe Dibata nge merekenca bage. Jadi, adi ipilih Tuhan, jenda aku, ola tolak bage lah ya, ola tolak. Ya. I jenda aku Tuhan, suruhlah. Elisa alokenna, lang tana nge ia la mampu, andana sinin bas nats enda me sidah nge, "Ajarilah aku Elia," nina. Bahkan, sangana ia mulih tepi Lau Jordan, ipepekkenna jubah Elia me bage, "I ja kin Dibata Elia ndai," nina bage. Sebab ia pe tehna mberat nge reh ini, payo mberat. Tapi Dibata nge kari si nampati. Jadi, ya, Dibata nge si milih si erdena si peduaken. E makana si peteluken, i bas pemilihen enda senina Mamre, si enggo nadingken dahin pe, arusna min mereken pengajaren man si nggantikenca. Sebab lit pengalaman, ya. E makana lit nge situhuna arusna memori pelayanan, kai si enggo ibahan, kai si langa, kai kendala-kendala, tulis. E mandena tenda kai tatutus bage lah, ya. Jadi, e banci kari jadi pegangan si nggantikenca bage. E maka Elia ipersiapkenna tuhu-tuhu penggantina enda, ya. Iajarina tuhu-tuhu bage. I bas pengalamanna, e maka nina jenda, "Aku lawes ka kap enda ku Betel," nina, ikutken Elisa ka. Elisa pe si peempatken, Elisa pe nggit erlajar. Ya, man si sebelumna, man Elia bage. Jadi, erlajar ia ikutkenna ku Betel. Lawes ka ia ku Jeriko, ikutkenna kang bage lah. Lawes ku Lau Jordan, ikutkenna. Jadi, nggit ia erlajar man Elia, ya, sabap enggo pe kari aku nggantiken ia. Jadi, enda pe penting. Ya. Ya, siarapken pagi i bas pemilihen enda pagi. Ya, kerina si jadi peserta mupel, ya. Untung ini irekam kin banci kari si-share-ken, mudah-mudahan banci tangkap peserta enda. Ya, milih ia, ingatlah bahwa si jadi pengurus Mamre Pusat enda pe bekas Tuhan milih salah. Memang gundari dah kam bagi ndai kataken Bapak Beli bage pe ras Naras, ya. Enda memang enggo agak-agak tipis ia si terjadi dalam hal pemilihan enda, ya. Kita pe harus jujur lah, ya. Ya. Apakah e bekas pilihan Tuhan atau uga, sebab sinin cara-cara memang kadang-kadang, ya, cara-cara duniawi pe idah je bage. Jadi, ya, butuh kedewasaan lah. Amin pe secara personal, kita ateta misalna maju, kemudian kemampuanta melakukan hal-hal duniawi lit, tapi enda kalak si enggo dewasa di dalam iman bagi oratenta selama ini, la kita nggit ngelakukenca. La kita nggit, ya. Bala misalna melala senku. Dah kam banci kap rusur ku pepulung pe peserta enda, janari ja ku pepulung man segala macam, ya. Dikasih motong biang lah segala macam, ya, bage. Banci saja. Kemudian lit kari misalna si ingin melayani juga, kemudian kade pe la lit misalna. Ini kan tidak seimbang secara duniawi, ya. Tapi ndai enggo tersinget Naras bahwa, ya, adi la ate Dibata, labo memang bage. Jadi, tapi kembali ku si ndai, kedewasaan te ibutuhken dalam hal enda. Ibutuhken, ya. Man kerina Mamre si banci ipilih enda bage lah, ya. Ibutuhken kedewasaan. Ngasup min ia ngataken la bagi bahan penjelasan ndai. Ikuasaina min dirina i bas hal-hal si banci menjebak ia i bas hal-hal duniawi bage. Ya. Ya, ula ka sempat lah, ula ka enggo ka lit si nggalar-nggalari misalna. Itu sangat menyedihkan bage, ya. Lang nina bage, ia sendiri, lang. Biarkanlah Tuhan bekerja. Bage min nina pagi kalak si mere dirina guna ipake Dibata i bas dahin Mamre Pusat enda. Sebab bagenda, adi sempat kari misalna, ya, ambisi seseorang muncul je, berarti ada kepentingan-kepentingan pribadina kari je si ibabana. Sementara enda dahin Dibata. Kerina pertanggungjawabenna man Dibata. Ya, bagi kita sendiri, ya harus kita jujur, labo kita mela me bage. Salah sada unit kategorial enda si lemah me Mamre. Ya, jujurlah, la ula tersinggung sada pe bage lah. Mamre. E makana berbicara kita tentang target GBKP, target GBKP me 70% sebenarnya kehadiran jemaat. Si gundari hanya 40. Iyakini, adina Mamre enda banci bagus pelayananna, situhuna banci seh e, paling tidak hampir lah. Sebab peduaken Permata kang me bage kin. Tapi dah kam mengerikan kap situhuna adina baba kap nu selaku imam tengah jabu la tutus. Enda memang mengerikan man GBKP. Si hebat gundari me Moria, harus siakui lah. Moria GBKP enda memang cukup dewasa dah organisasina bage. Ia enggo perkedungen lah, memang bage i bas bulan si lewat. Mamre enda pe iarapken kita min punya gebrakan yang baik. Artina kai banci min pagi organisasi betul-betul sada organisasi si kuat, terstruktur ia dari atas ke bawah. Enda memang terputus-putus. Misalnya lah contoh ya, kai pe si ban pusat misalnya, iterusken ku teruh la erdalan. Ya, bala gerakan 10.000 untuk Mamre Center. Ya, buku-buku Mamre enda pe melala bo labo, ya, tepat ke perdalanenna, me bage kin. La terjual segala macam. Kemudian, ya, sidah sendiri kang misalnya, iuren-iuren tenda me bage, termasuk nge sektor tenda pe labo benar perdalanenna ku runggun, kemudian ku kelas. Ala aku salah, ianggarken. Enda kam la kak situhuna dengan dewasa. Anu Moria tang, la masalah memang, sebab kai ia enggo rapi enda, enggo berjalan sendiri bage. Enggo baik, oh, bahasa sini. Iarapken kari nge pemimpin-pemimpinta i bas Mamre enda si jadi leader bagi temanta enda si nikapken pemimpin enda pagi si terpilih me pagi pemimpin pengurus-pengurus Mamre enda. Si tuhu memang panggil tulus i bas pelayanan enda sama kai si terbaik ilakuken kelas keberuhen i bas pelayanan bas Mamre Pusat. Ketua, sekretaris, bendahara. Kemudian lit kari formatur, ini begitu nah. Lit kari formatur, lit je modap, lit pengurus Mamre dekah. Bahkan bas pokoknya lah kesepakatan, maka kari ilengkapi pengurusna. Piga kin ibutuhken. Ya, pe kari dah kam bicaraken dengan kang ke kedua pena sama. Tah berubah ka kari segala macam. Tapi intina senina Mamre, i bas kesempatan enda tentu si paling ibutuhken bagi penungkun si peduaken ndai, ndai lia enggo si singetken uga keliwikenna. Si paling ibutuhken je adalah pertotonta kerna Mumpelenda. Gelahna ia pe min kuasa kesah, gelah Mumpelenda pagi erdalan alu mehuli, terpilihlah min pagi pengurus Mamre enda betul-betul memang Tuhan si milih si. Jenari siarapken pagi pengurus sangka, terpilih ka ia piga-piga pagi, banci ka terus kena enda, banci lit muri pelayananna secara rapi, kemudian si terpilih si mbaru enda pe gesapken Allah Tuhan si pedih ia, kemudian kai si jadi senior ndai ntah pe memori ndai banci ka ia idalankenna, bahkan nungkun ia adi lit si la iangkana. Bage memang harus nge bage, siakui bahwa kita enda labo sempurna, melala nge enda kekurangenta, tentu erlatih ka kita man si lebenta. Bagem kari terus, ku klasis, ku runggun, ras ku sektor, pengarapenta, sukses Mumpelenda, sukses pengurus Mamre enda terpilih, mulai pusat nari, seh pagi ku sektor-sektor. Enda me kami sitik si banci peseh i bas kesempatan enda, Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur.